Ber an apwoyo matek. Abedo lawic mada ka lutino Acholi en aye gicoyo waraga bot Electoral Commission kun wotta ma atye ka wot ma lukke ki jo me Balicup ma gitye ka lwongo an, an macalo chairman me Bongo Traders ma watye ka mino kony bot dano pe wacako miyo kony i kare me kwini wacako deno ciling ki dano cakke con ki cako konyo bul cuk pud pe acako tin acako konyo bul cuk wa con kombeddi kare me yabo bul cuk dano tye ka lwongo an wek acit macalo dano ma tye ka mino igi kony ka an dong ao i cuk pe dong aneno anena an macalo latin Acholi Olo apworo me donyo apworo gin mo manok i bolo cuk. Bene pe atye ka timone i gudo keken, atye ka timone i nwoya, atye ka timone i kabedo mukene. Ento wotta-ni pe bugik tin, kenyo kwir bene kati, aye woto kabedo ducu wek wanen lok me bol cuk ki me jo eno-ni gudony gunge ni ciling tye ma adena. ki ciling bibedo tye kit ma ladit ocike kwede. Reagan ki kare ma an akonye ma en penyo diye lokke school fees onongo akonye ni pi bolo kwir kede akonye ne en latin acholi pingo en pe bedo akonya acholi mukene ni cene a ki ki Japan gupenyo poto acato diye ne lori maromo 50. En obedo ciling adi? Cente ma mega pe tye ka a ki bot NRM, pe tye ka a ki bot gamente, tye ka a ka mega. An pe lacan. An atye ki ciling, ci ka akonyo akony ki lutwara adi? An wotta ma atye ka wot-ti, lwak en romo bedo cadenna. Nino mo an acito ma adange ni Museveni oye nyo NRM oye, guwinyo ni an atimo eno-ni. An atye ka lubo tam ki lutwa. An macalo latin Acholi, pe atye ka bito kwir, bene pe alwongo nying latela mo ni bol kwir ki ngati, bol kwir ki ngati. Lwak gingeyo an atye ka wot i gin lwak bene ngeyo. Ento gin bene lwak bene ngeyo ni pi gongo gin joni gingaro koko. Ka onongo ada gitye ka loko lok ada ki Acholi, ngo gingaro koko? Lucung mukene tye pingo pe gungaro koko? Ngo gin gingaro koko? Nongo bene dong gungeyo ni atye ka Atye ka tuco tut mo ma nongo okanne, ki dok gin mukene me aryo, gin ocung, an pe atye cung, ci pingo gituko bedo ki lelelele ki nyinga? Ka piyo wa en aol geno wa gin ragang geno maogi, pingo gibedo ki lelelele ki nyinga? An tye cung, pingo gipiyo kaka i koma? An doga peke, amito bene agony bedo doga bot kakana. Wek gunge ada nga ma tye ka loko lok ada, nyo nga ma kwayo acoli, nyo jo meno tye ka bolo acoli kare ki kare. Ka jo ma pe tye ki cwiny me konyo dano gibedo kwedgi piny, ci giwinyo tam meno. Jo eno kong ma dano oketo lwak i komgi-ni gukonyo acoli ki ngo? Naka ma acoli omyero oket ker i komgi, gukonyo acoli ki ngo? Cwiny ka ngat dong pe tye ki cwiny me konyo dano, kadi bed piny pe gubiye. An pe acako konyo dano tin. An pe acako konyo Acholi tin. Ka onongo dano goyo cim gi testifying kony ma an amiyo ki dano dwong makato en cer manonok ma atye ka tero wot bot dano ni. Ka onongo bene pe atye chairman me Bongos, ka onongo pe ma ki bokka ki tita dano bino gideno alip apar, alip 20. Awinyo malit. An macalo latin Acholi, awaco awot me i kin dano wek walere kwedgi tam. Wek ada gin bed ma gin calo lutela-ni, an diki maka ka bedo gikato, gin pe gukemme gunen ni dano mito kony, ento pe gibed rii ki dog keken, gimi kony bot lwak.